Aji bi apni khan logote etu training ekta yate Pungro town te loi ase. Etu apni khan logote dikhai dibole karne moi back kurise aro yate GBs hall area, GBs hall te etia training loa 4 days hoise. 4 days wala bi moi aji yate ahina ase. Training te ki loi ase etu step by step dikhai na jabole ase. Apni khan skip nakurina apni training tu hoise koile apni bi yate sabole pari ase koina etu clips khan ani di ase. Thank you. RCC ase dei. Bypass din. Itu koi. Pin connector. Koi. Toasty. Koi. Cross elbow. PVC pipe. PVC pipe. Blue PVC pipe. Plastic. Pink. British brass. Pipe clip. 45 info. Brush. FTE. NTA. Witness, sir. Equal T. Bisa. Hoise na? Chalo, second row. Yo. Kri li shi shine. Oh, oh. Itu bishi, itu straight maribo lage line. Chalo. Masala, masala. Ha? Etu ase, aji ami khan training loi ase, mistri la training. Etu ita julai kuribole etu ami khan olop technique shikai ase yate. Mane mota khan ase, kam sob tu jani na, life te thakibo. Chalo. Chalo, start ami do. Thik ase, thik ase. Etu hoi jabo, next step te lagai dibo. Mane sindur khan ase. Naga manu bi mistri najana pra etu hikai loi ase. Naga manu bi ena janibo thakise niki? Hey, first page, hey, first wala de. Sai sai na ulta mui. Suta tu ina tu sa tu last last te. Itu tar la edge te ina tu. Hoi. Itu masala kam di ase yate. Itu sana. Itu bi out hoise na. Itu masala yate kam di ase. Na. Masala tu olop bhal etu. Na, ita bi kam di ase. Hoi, moi. Hoile bi eta complete kura tu masala para milai dile na. Nok na thaka para he, ita tu. Ita bi balance nai ra. Moi khan adjustment tu kuribo lage na. Olop bishi hoise. Etu na, koi, ina na kuribo de. Ina iphale para nai kuri diye. Na. Acha. So. Karni. So, hoise. Na. Kita moi khan para ina iphale para kuribo, etu check kuri jabo. Acha. Ekta etu bi lagai etu para iphale para kuribo de. Adjustment tu na. Olop tight kuri lo de. Yate etu olop sida na tu lagai sabi to. Etu jabo aro. Etu yellow hoise, etu hoise koile toh blue. To ahi kena out kuri ase. Yate ki te ahi ase? Change over na, moikhan generator cholabole ase, to moikhan change over te ahibo. Aru etu kiman phase hobo? Phase kiman ta ase? Three phase na, three phase laga ase. Age phale bi kuri kena ase, single phase. Etu tu hoile three phase hoise, to age phale nisna, etu sabse left hoise na, neutral. Aru etu baki tu tinta phase ase, etu khan tu sob red, yellow, blue na, tinta phase hoise. To ahi kena sabi ase, single na, single, single, single jaga te bohibo de. Aru niche side te ki hobo? Etu niche line phale to ki la connect jai ase wire to? Inverter nohoi, generator. Generator. Generator cholabole ase bole change over ahibo na. To sabi, etu single jaga te bohi ase. Etia etu jai kena connect kuribo, connect kuri dise na. Etu connect kuri dise. To etu etia ki la current te jabo ena hoile? Generator na. Inverter he inverter ahi thake na. Generator. Generator te cholabo, inverter te moikhan change over nalage. Etia upor kuri dise. To etia aru ki la connect te jai jaise? Main current, tai nijor laga te jaise na. Neutral, red, yellow, blue. Yate thakise na. To etu jai kena yate jai connect hoise to. Aru yate para yate thaka tu hoile out, etia moikhan laga ghor phale pathabo na. Red connect hoi jaise, jai jaise. Yellow connect hoise, jai jaise. Blue connect hoise, jaise. To light jaise, moikhan generator start hoise, neutral, red, yellow, blue na. To light jai jaise to na. Hoile to aru generator la yate punji jaise to. To out hoi jaise. Aro red face, etu bi out kuri ase. Yate para yate janibi, apni utai janibi, etu input, moikhan la main current toh yate nadibo. Etu output ase, na? Etia apni niche para bi pathabo pare, same ase, na? Etia toh hoile jai kena generator laga jai ase. Toh ketia light aise koile bi toh neutral, red, yellow, blue. Yate rukhi jabo na. Toh etia light aise, generator bi chuli ase koile bi, off kuri kena bole toh tai ke chari dise, tai nijor laga current ke connect kuri kena pass kuri ase. Etu thik ase na, yate he olop golti thakise na. Toh apni etu main red, yellow, blue tu tai nijor nijor laga dise. Neutral ekta ase, yate para yate, yate para yate. S1 yate dikhi ase na nai? S1, S2 means supply 1, supply 2. Aru yate toh hoile L1, L2, load 1, load 2. Aru apni khan etu cover te bi dikhi ase de. Tai laga jai kena connect toh phase jai kena plus wala te para out kuri ase na, right side. Yate para moikhan la right side toh shuru hobo. Acha, thik ase. Toh, enia hoise koile, etia apni khan bohibo. Elbow. Brass elbow. PVC pipe. PVC pipe. UPVC pipe. End cap. Pipe clip. Brass end cap. 45 degree elbow. MJ. FJ. Cross tee. Cross tee. Equal tee. FJ. 90 elbow. Valve. Tank connector. Bypass tank. Circuit coupler. Steel block. Chair ekta lagabi to, chair, chair. Ekta ekta kurina dibi. Etu upor laga yellow, blue, blue na, aru neutral yate ekta te kuntu te hoile bi ekta te dali dibi. Etu ki ase? Apni halia tu blue. Blue. Acha, blue dibi. One, two, three na, red, yellow, blue. Upor laga on kuribi. Yate ahi ase current. Ahi ase na? To, na, ki la puja hoise? Yellow bi aha nai, na, red, na. Nahole na? Etu tu hoise. Blue la nai. Thakibi. Oi, thakibi. On ina. Etu janibi ekta ekta phase alag alag ase na. Na. Aru niche phale on kuri dilo. Sob ahe na nai? Ahi ase na? Sob ahi ase. To, etia to hoile etu on kuri niche laga line to. Niche laga line to on kuri. Na? Dabai thakibi. To, etia to hoise koile to moikhan la main etia ase. To etu toh signal nimite ase de na. To etia toh hoile apni change kuri, change hobo. Middle te ase na. Kote dibo? Current te dibo koile main current laga te hoise koile opor. Na. To moikhan ghor phale jai ase na etia. To inia hoi kena light jaise na. To generator to start kurise na. Generator start kurise, hoile bi to moikhan la current te thakise, aro ki kuribo, shift kuri dibi tai. Yate ahibo lagibo na. To ghor phale jai ase. Etia down jai ase. To kila current jai ase etia? Generator pora. Khali inverter koi thake na. Apuna inverter to use nai. Change hobo generator. Aro light bi ahi jaise na. Ahile bi to moikhan etia to hoile to ki laga jai ase? Generator lagai jai ase na. Light ahise, signal to jali jaise. To tetia apni khan first generator bon nokoribo. Etu hi change kuribi na. Uthabi. Uthabi na pura na. Etia to current laga to jai ase. Generator tetia last te jai kena apni etu bon kuribo na. Etia etu te jabo lage. Aro apni khan hudai etu janibi. Yate pora upor pora niche tak ja to hoile output ase. Single single thaki ase. Aur input current, generator main current. Charta te bi tate sabse top to hoise koile to red one. Second two hobo. Aro third wala hoise koile to three na, means three hoise koile to blue na, red, yellow, blue. Aro sabse down wala to hoise koile to blue. Etia hoile jabo na, hoile testing room te ekta te ani dibi. Hoi, eneka ekta te ani dibi. Ekta. Aru kun kun on howa nai, etu sabi. Kun kun on howa nai, sabi to. Etu uthai dibi. Thank you, thank you, etu. Na, aru jai kena tester, koi tester check kuribi. Apni etu face khan check kuribi. Etu nahobo, apni gloves to uthabi. Ahi ase, sir. Ha? Ahi ase. Na, yate sabi na, etu ase na, aru yate para etu te jabo to na, ahi ase na, ahise na, blue bi ahise na, red ahise, blue ahise, yellow ahise, blue ahise, middle to nai, nathakibo na. To tetia etu up na down te ase, off na on ase? Off. Off ase, uthabi. Na, aru etu uthabi na, ahi jaise to na. Tetia etu to hoise koile to bahut ki ase? Etu first hoile three phase laga main switch hoise na. Etu wire to hoise koile meter box para ahi ase to, red, yellow, blue na. Aru neutral, neutral to ektai ahibo, ahi kena main three phase laga main switch te ahibo. Etu tu input hoise na. Etu piche te out hoi kena tetia bus bar te jabo na. Bus bar te hoise koile to kile ali ase koile moikhan three phase hoise koile tetia moikhan bus bar cholabo. Aru etu 32 ampere ase na. To etu piche te tetia red, yellow, blue, etu tinta to phase ase. Red loile bi, blue loile bi, na, yellow loile bi, moikhan neutral te yate para loi lobo, na. Tetia sobse top floor te apni red phase pathai ase, na, neutral yate jai jabo. Aru second floor te apni yellow pathai ase, neutral te yate jai jabo. Aru third floor te hoise koile to apni etu ground floor hoise na, kotha na, blue phase pathai ase, neutral yate jai jabo. Eneka hoi kena etu yate para distribute kuri kena jai jabo na. Tetia apni kuntu phase pathabole ase, tinta phase ase. Eneka kuri na etu nimite moikhan use jai jai, input hoi kena output. Aru etu to hoise koile to apni ekta floor te na, Ekta floor te tinta phase bi ali ase. To itu part phale apni red phase jai ase, iphale part phale hoise koile to blue phase jai ase na. Aro uphale hoise koile to yellow jai ase koile to apni itu 4 DPN box to cholabo. Aro isolator bi apni single single la na hoi kena apni four pole la isolator cholabo na. Itu three phase hua. Khali single phase hoise koile to itu duitai hobo de, double pole nohoi. Apni tinta phase bi ani ase. To neutral na, red, yellow, blue. Ena hoikena aha piche te jetia blue out kuri ase, tetia apni laga MCB khan itu to hoise koile to apni itu part phale na, apni laga charta room ase. To yate phase to charta MCB lagabo to na, sab ke connector di kena dia piche te tetia iphale charta room te to phase to hi jabo de. Neutral nahalibo, phase to hi dalia piche te aru itu charta room la neutral to yate connect kuribo na, neutral. Aru yate para yellow jai ase, iphale bi aru yate sabi. Na, itu isolator boise, red phase MCB khan sob yate bohibo. Aru yate para ahi kena yellow, yellow hoise koile to yate ase. Aru blue, blue laga to apni six, one, two, three, four, five, six ase na. Uphale laga hoise, iphale left side laga phale six room ase. To blue laga yate para blue out kurise to. Itu te ahi jabo na, yate ahi jabo. Apni six MCB lagabo aru six room laga to ekta ekta room para jai jabo. Jaga nai nohoi, double double bi halibo paribo. Ena kuri na, moikhan itu ekta floor te hoile bi apni tinta phase cholai ase koile, apni four pole la isolator lagabo, tetia itu box bi cholabo, 4 DPN box. Tinta phase bi cholai ase na. Aru tate dekhai ase na, apni khan dikhise na, itu to ekta phase jai ase apni, kotha kotha blue phase jai ase. Alag te yellow jai ase, ena kuri na bi jabo paribo. Itu hoise koile to moikhan ekta floor te hoile bi tinta phase laga para apni four pole laga isolator laga ase. Thik ase etu bi. Etu ki koi, earthing box ena koi. Etu earthing box tu kina thakibo lage koile, tai la connection kuri thakibo. Earthing box aro yate para connection jai na niche la cell unit khan nisna, service cable khan nisna, aro metal tile khan nisna. Hoile bi etu meter line left phase khan, hoile bi neutral khan thakibo de. Tai la things khan thakibo. Aro etu lighting system, all the light drifting and circuit are connected with 10 meter switch cable connected to each other lighting point. They are usually separate circuit ase. To tai aina connection tu etu thakibo, sorry, yate para connection kuri lobo. To sabi apni khan bi yate sabole pari ase. Etu yate light circuit cable khan nisna, TV serving nisna nohoile bi tai la switch cable khan etu khan sob tu nijor la ena thakibo de. To tate para connection lobo ena kurina yate aina nijor bi sabole pari ase etu kina bulb connection kuri, kina bulb connection kuri. Aro etu wiring tu on outdoor wall light ena kurina ase. Tu yate lighting circuit ase, aro junction box ase, aro splitter ase, existing light ase, aro outdoor wall light ase, aro etu king switch ena kurina, etu king switch khan bi cholai ase. Aro etu khan tu tai la wiring outdoor te wall light khan tu kina jula, wiring kuribo lage, eneka etu la system te apni khan bi yate sabole pare, bhal ke saile bi. Sabi yate ki tai la line kuntu jaga te jai na ase, tate jai ase. Apni khan bi sabo pare ase, koi outdoor wall light koi. Etu ki koi, outdoor lighting koi. Outdoor lighting etu hoise koile tu connection tu kina jai apni khan sabi koina ase na, yate outdoor lighting la system khan tu eneka thake. Etu outdoor lighting system. Aru etu ki koi, travel circuit for TV video in length. Etu ghor under te moikhan ghor bhitor te moikhan kina kina etu wiring kuribo lage. Ghor bhitor laga nijor use kuribo karne etu travel circuit koi, etu for TV and lamp etu khan logote moikhan eni cholabo pari ase. Etu ghor under te wiring kura laga system. Aru etu bahar te moikhan bedroom khan te wiring kura la system kina kurina connection kurina loi jabo lage. Etu bedroom khan logote connection loi jabo le la etu switch box nohoile bi tai la connection khan ki ase etu khan yate sabole pari ase. Yate likhi dina ase cable for flex outlet plate nohoile bi switch fuse nishina sob connection enka loi jai. Etu khan toh bedroom khan karne etu khan loi jai ase. Bedroom karne enka connection kuribo lage ase. Etu Lovin Rose, etu hoise koile toh wall light khan connection kina kurina bahar para nohoile bi upor para kina connection dibo lage ase. Etu khan yate connection laga etu dikhai di ase. Electronics la etu tools khan tu etu khan cholai na moikhan wiring khan system te etu khan cholai na moikhan wiring kuri loi ase. To switch box nishina, extension cord nishina, nohoile bi DSC khan nishina, nohoile scissor khan, nohoile bi cutter khan, drill khan, comb khan, nohoile bi etu glass khan, screwdriver khan, hammer khan, etu khan sob lagi ase. To etu khan tools khan tu etu khan loi na moikhan wiring kuribo pari ase. Sabi etu bishi bhag etu junction box te system tu kina ase etu najani na manu khan bishi khota hoi jai, nohoile bi yate confuse hoi jai na, wiring mistake hoi jai na, ghor jula laga nohoile bi manu ke accident kura laga bishi hoi ase. Etu karne junction box etu bishi important ase, etu janibo lage ase. Etu junction box tu kuntu logi te koi koile etu junction box tu etu ke koi. To eneka wiring system tu eneka ase, etu karne junction box tu bhal ke sai loi na ena moikhan kam kuribo lage ase. To tai la system khan kina kore, system khan tu alag alag thake. Junction box khan eneka thake. Aru tate ki ki cholabo lage, tai la equipment khan ki ki cholabo lage ase, etu khan cholabo le ase. To fuse wire khan nishina, hoile bi moikhan 5A lighting circuit nishina, etu khan fuse khan, etu khan moikhan cholabo lage ase. Aru etu wiring la tools khan etu lage ase, wiring la tools khan tu ki ki lage ase koile tu, etu khan ase, apni khan sabo pari ase, torch nishina, nohoile bi wire cutter khan nishina, aru etu glass khan nishina, nohoile bi tester khan nishina, etu khan sob lagibo, aru etu moikhan wire khan bishi khan, etu khan tu manu accident nahobo karne etu khan lage ase. Cutter khan nishina, sob tu equipment tu etu khan tools khan tu etu khan lage ase. Jodi moikhan wiring system te moikhan galti hoise koile tu, wiring system la galti hua te manu bishi accident hoi na pai thake. To sabi etu khan tu hoise koile tai khan la electrical shocks khan eneka kore. Bacha khan najane na moikhan bahar te nohoile bi osor te rakhi diye, hath osor te rakhi dina, bacha khan bi khilibole dise koile tu eneka shock hoi jai, nohoile bi manu khan bishi accident hoi jai. To etu moikhan bishi risk aru etu wiring mistake nahobo karne etu apni khan logote eneka bi ase koina apni khan wiring system tu kile kuribo lage aru kile nakuribo lage etu bi apni khan logote dikhai di ase. Cold pipe jiko jua, hot pipe jiko jua. This hot jiko ching le hot chu. Cold jiko ching na chu. Lang ju, ha ching cha long, tong lum ju, kut kut de connection. Nijor nijor turn ahe. Nijor nijor Oh, tholo ji ai ge. Ini je tholo. Aru etu ke koi square box. Aru etu ke koi angle holder. Isolator. Sabi, etu isolator ase na? Etu bi isolator ase, etu bi isolator ase na? Hoile bi etu tu hoile single phase nimite na, double pole. Etu tu hoile kiman hobo? Pole tu four ase de. Four ase. Etu tu means three phase nimite use jabo. Etu tu single phase nimite. Phase neutral. Aru etu tu hoise koile neutral boha piche de one, two, three. Tinta phase tu yate bohi jabo. Input, out. Eneka jai jabo. Etu ke bending holder. Aru etu ke bending holder. Aru etu ke 16 ampere switch. Aru etu ke one way switch, 6 ampere. Aru etu ke two pin globe. Aru etu ke two way switch. Aru etu ke calling bell. Aru etu ke three pin socket, 16 ampere. Aru etu ke three pin plug, 6 ampere. Aru etu ke fan regulator. Aru etu ke indicator. Aru etu ke three pin socket, 6 ampere. Aru etu ke three pin plug, 16 ampere. Aru etu ke ceiling rose. Aru etu ke SS combining switch and socket. Aru etu ke box fuse. Aru etu ke calling bell. Aru etu ke installation tape. Sabi aji fourth te wala mohan Pungro subdivision hall te fourth te wala mohan training loina jala mohan ase. To Nagaland State Government para etu NBOC WWP la training dina ja mohan ase. Aru etu bridge khan laga nohoile bi etu moikhan RCC khan laga nohoile bi ceiling laga plumbing laga aro sob toh etu join kurina jai laga ase. Aro yate taikhan para notice khan bi bishi rakhina ase aro taikhan etia training la shuru hoina ase. Nijor nijor la part te training la shuru hoise. Ena kurina aji tin char din wala loi ase. Taikhan 6 days, maybe 7 days enka te complete hobole taikhan kosis kuri ase. Aro hoise koile toh taikhan plumbing khan laga bi complete hoina ase. Aro yate electrical khan laga bi complete hoina ase. Etia plumbing khan laga bi complete hoina ase. Aro etia toh taikhan la training khatam hoina ase. Aro olop taikhan short break lobo, etu ase Sunday aro after break etu aina jama kurina hobole. Taikhan aro bi ki ki kuribole ase etu khan sai sabo. Aro yate aji la etu ase koile toh yate apni khan logote ki kam kuri ase, taikhan la activities khan, taikhan la aji training la ki ki kuri ase, etu apni khan bi support kuri paribo. Etu means ami yate ekta jai jabo, neutral direct jai jabo na, etu hoise. Etu down hoise na. Aru yate toh sabi, etu khan toh paratha kuro, aru bi fry na. Etu bishi gap dise, etu kotha etu on off kura time te hila hili takot khan bi kiman close hobo, takot bishi hobo na. Aru etu khan toh thik ase, enika close kuribi na, paratha etu toh close kuribi. Etu door dise koile toh hawa mara time te etu hila hili toh crack hoi jabo. Gum khan phasai dibo na. Etu karne etu khan bi paratha drum osor te osor rakhibi. Aru etu bi olop etu khan toh Etu karkat ase, karkat breaker, aru etu ceasefire ase. Etu toh hoise koile toh yate jole. Etu kina jole koile toh, etu yate lagabo. Etu yate lagai na, efale para aise koile efale para olabo. Etu la ase etu. Aru etu hoise koile toh board fuse. Aru etu hoise koile toh RCB ase. Etu toh hoise koile toh pasal te MCB etu yate fitting kuribo. Etu fitting kurina jabo. Etu fitting kurina direct hose line te ja laga ase etu. Aru etu toh hoise koile toh ami khan para tai la box ase. Etu MCB ase. Etu age te koi dia la ase. Aru etu screw box, kile screw box koile toh etu yate main line para ahina yate para bi jabo pare, yate para bi jabo pare, ifale sob phale para jabo pare. Etu para etu ke koi screw box. Aru etu angle holder ase, kile mane etu tai ke lagai na, ena lagai na tai ke angle pabo. Aru etu 16 ampere switch ase etu. On off ase etu. Aru etu holder. Aru etu toh hoise koile toh one way switch 6 ampere la ase etu. Aru etu toh hoise koile toh fitting holder ase. Aru etu 2.2 pin plug ase etu. Etu hoise koile toh plug toh ena te lagai de. Aru etu hoise koile toh two way switch 6 ampere la ase etu. Etu yate duta te bi fitting kuribo, etu duta te bi cholabo pare. Kile mane etu yate bi lagabo, yate lagabo, yate lagabo, aru etu nishina aru bi duta thakibo, duta thaki na yate para on off cholai le bi yate bi aina control bi paribo. Ekta etu fitting kurise koile toh next room te bi jai na etu wala fitting kurise koile etu para cholibo paribo. Aru etu toh hoise koile toh calling bell ase etu toh hoise koile toh. Aru etu hoise koile toh fan regulator ase. Aru etu three pin plug 6 ampere laga ase etu. Aru etu bi three pin socket 16 ampere laga ase etu. Aru etu indicator laga ase etu, etu toh hoile toh. Etu duta bi plus hi ase etu. Aru etu bi 3 pin socket 6 ampere la ase etu hoise koile. Aru etu SS combine switch box ase etu. Aru etu hoise koile etu calling bell ase etu. Etu hoise koile etu 3 pin plug 16 ampere laga ase etu. Etu tu hoise koile tu isolator ase. Etu main line para ahibo. Main line para ahina yate etu la next te ena jabo. Ena kurina fitting kuribo etu. Etu tu hoise koile tu cooling rose. Etu fire ki ki missing kura time te ami khan chule etu laga ase etu. Aru etu insulation tube. Etu tu hoise koile tu single fuse laga ase. Etu main line te ase de. Main line etu para ahibo. Etu meter box te fitting kuribo, meter box para cardboard te ahibo. Cardboard para yate ahibo. Yate hoise koile tu etu tapol ase. Etu inverter para bi cholabo pare etu. Aru etu kitia moikhan etu down kuribo, inverter cholai jabo. Aru etu up hoise koile tu electric cholai jabo. Etu tu hoise koile tu inverter laga signal light nishina rakhi ase etu. Etu ase etu line para ahise. To main line para meter box te jaise, meter box para cardboard te ahise, cardboard para hoise koile tu etu double switch yate para ami khan connect kuribo pare. Etu kina connect kuribo koile tu yate generator laga ekta ase. Etu ami khan etu yate fitting kuribo, etu hoise koile tu, etu tu yate main line ahise koile tu, yate para etu aru house line jabo, house line para etu yate bulb connect ase, yate para aru dusra bi connect kurina jabo pare. Aru etu niche te hoise koile laga ase, etu ami khan etu king system ase, etu down kurina ena hoise koile tu connect hoi jabo, aru etu up hoise koile tu electric laga ase. Etu tu hoise koile tu three phase ase. Etu red tu hoise koile tu one, yellow tu hoise koile tu two, blue tu hoise koile tu three, aru black tu hoise koile tu earthing ase. Etu tu hoise koile tu red tu hoise koile tu yate ahina connect ase. Etu tu fuse one laga. Etu tu hoise koile tu two. Etu tu hoise koile three fuse. Etu ke koi three fuse. Aru etu cardboard etu bi color yate sabi, yate ekta red tu hoise koile tu one, yellow two, blue three. Same as etu nishina ase tai khan. Etu nishina ahibo. Aru yate hoise koile tu generator aru electric daijon yate connect thakibo. Etu hoise koile tu three phase laga ase etu. Etu tu neutral tu ektai thakibo etu kala. Aru one, two, three yate bi etu nishina ase. Etu electric laga ase. Etu tu hoise koile tu generator. Generator laga bi etu one, two, three ena lagai na ase etu bi. Etu tu kitia down kuribo generator te ahi jabo. Etu aru kitia ami khan up hoi jabo, electric te jai jabo. Aru yate para hi connect kurina direct etu bulb etu yate jai hi, etu hi generator laga ase. Aru ephale opor phale para kon tu yate jai na ase, etu electric laga ase. Etu hoise koile etu main line ase, etu bi three phase laga ase. Etu yate para connect kuribo. Yate ahina ase tai. Etu red tu hoise koile etu one, yellow two, blue three. One, two, three, etu three phase laga ase. Etu yate main line para direct yate ahina connect kurina ase. Etu yate bi sabi black tu hoise koile tu etu neutral ase aru one tu hoise koile tu red, two tu hoise koile yellow, three tu hoise koile blue. Etu ase. Aru yate para hi olai loi kena yate ahina ase. Yate tu hoise koile tu etu MCB ase, etu tu hoise koile tu, aru etu tu hoise koile tu yate para Etu tu hoise koile tu insulation ase, etu three phase laga ase. Etu ifale tu hoise koile, ifale last laga tu hoise koile tu etu minus hobo. Etu one yate para red hobo, aro yate under te thakibo yellow aro blue thakibo. One, two, three, three phase laga ase. Etu tu hoise koile tu three phase. Yate para hoise koile tu bulb te connect jabo. Yate para bulb te connect jabo. Etu yate ifale one, two, three, one, two, three. Etu MCB etu para yate bulb etu connect kurina ase. Etu on kurise koile tu etu bulb choli jabo. Etu fitting kurise koile tu ahi jabo. Etu ase.